Kedamtang arni Chandra Sing Rongpi alang angjirpi aron mate Kursenem alam ke keklang aputhak lapen Chandra Sing Rongpi chepaklangpon netum aphan lakh 20 atangka nangkehang, nephan KLA pen nangkesor puke chobai, nephan nangkether nangkeha pu Chandra Sing Rongpi chethanpon. Kephovek arloso api apo lapen hudak rong asar pen chenglok Biswanath, KLA, KCS, KSA, so-arlo asong lapen rat atum pen ahokpet alamthe arjupon-iktha. Chandra Sing Rongpi lake kaheno thektik. Lapuson Kursenem otlangno kachoklem abang aphan ke Karbi ahamphang along chakpon nangne pusi hudak Biswanath along kedo a-Karbi arat atum hamphang asong lapen kephovek arloso api apo atum Sankur Karbi arat lapen Karbi ahamphang atum aphan arsikjik pen choningripon. Nepran NDDM chetharmi, majok aphan tharmi lahai, lasonsi nephan nangpudun. Neliphan ke lahai Biswanath Karbi Live pen ke lahai alo kethang ta nangpi-ik. Neli 15 tarik pen ma dundedet alang. La 14 tarik an kedun ke alang mane lason them, lason na, lason nepran NDD lahai pu alam athe alang ko alang kuri lason nangpaphere ajat pen nanghang vero la dun-iklo ti. 14 tarik an ke 15 tarik arni ke neli pai nepu aphan chethan aphrang pen kedundedetlo. Anke laso arni alang arni ngasam mane message mane arju ti mane pi post pini arni nangdundedet ma lahai. Anke laso arni ke nephan nang ko alang chethan ke hem sop do. La them ke amat ave la nepi sar apai lapu bapro dam chainong aphan bapro pidam hidi. Lapen ne neng ke alangtum rong dukan do se ladak si dong ke la amu Mohon pu la ta ne-iklo he. Laphan ke bank akam pen balisang toijui. Anke la ne-ik Raju ta do vanglo ti. Anke laphan ke Sprite toi-ikjui mati ke kapidam da. Anke laso angbong ke mat do ta hem ave. Anke nephan ke footage enpo. Ke ne dress ri kapo lason Karbi dress en ai mati. Ke laso apot alangtum hem kimbom ke alangtum arum along ke lason isi arum nang ta lason inghap ave mati alangtum arum do lata. Lason kundi ave. Inghap me pame mati. Ke just one chinghap lum si dress si change lo ti la. Karbi pindeng e chingthang, chingthang-etlo ti ke la, nechu singsok hai hutlo ti ke. Alang lason arjuje pin pen jasemet si, arlo nangluchok se. Aphi pen lason nang-otthiplo. Anke. 15 tarik arni asam apor news bonai apor along. Anke Arleng lam pen nephan lason chini than ning chethekthe mati. Lalo ne Hindi pensi message ta toksi toilo ti. Anke alang porhi ja pen malom sudo jot ke alang ulta ya aro nephan si nangkarju thu mane hem lasor pini nangpu ma lahai aja. Anke la ne nengphan call kuriji pulo anke message sai ta ne nengphan toilo anke la message toidet pen alang alongsi mobile lo ne pine he. Anke nang block cheklo ti. Lahai alo ke nephan nangpi along lo lapen ne-ik Raju hadak netum along kam nangklemdun. Lata nangdunver mati. Nangpi along so latum tang chinin pu mane. Sprite kepenam dam toijui pu laso ahut. Anke laso ahut laso so pen hala Sondro Rongpi banghini vet. Anke laso ahut si Sondro Rongpi bangpi cheplang lama. Oso aphan mane hala pacheseke je aphan api ri pachesele ahut si mane arum dodun chok. Dodun chok mane lason a mane ne kaningje te mane upai si kave seta me ningje nangkok badi. Lasi alang acholangrem laso arni ekdom kether kehap tang. Kama ko rajat hem arlo he. Anke oso abang nangchethan hai detlo mane kether kaphere. Anke inga Raju nang anke nangkarjuilo mane so so anta chehang lang pu. Anke kether mane jongsi bahera jongsi chethandet nangpi nangpon ma chethandet punte nangpran nang-endeji pusi kether kehap. Anke laso so ta mane nangchethan hai det kedin neke. Lapusi dojoi si amahang tingthip si mane dojoi verlo he. Choche junje si matha itlo. Anke lapu bom anke aphi abang nini nisom dundedetlo. Dundedet pen arjurelo kopi pusi nangdundedet mati. Andin kedun biar pile pu. Anke apai abang aphan chethandetlo ti. O lason lason ne ikin aphan chomatha pusi. Anke laso pensi mane netum alam kelonglo he. Ansi anke netum la apai abang damlo, ahem damlo, alang abang, abang avedetlo. Abang avedetlo, alang abang ke konat damji laso ahut ke. Anke apai atum do, pen hala apiso ta do, aso ta do. Latum aphan si than kangpu. Itum lason kachomatha kahingno oso ke chokche. Nangso chibujai tha, akaprek ta kali, jirje klema, lason se kachomatha pu. Anke lasi kether kang por komlo kabujai kanglo api apo aphan ta. Ansi anke chevangjuilo he. Vangjui pen alang abang anke ajo chevang, ajo chevang pen anke mane laso arni abang lapu hojo, ladak theramdet pen mane alang abang pun Diphu anat damjuilo, konane mane katjuilo. Lapen vangvepin, vangvepinlo, aphi anke chevanglo, chevangsi anke 29 tarik arni, 29 September, anke la netum mane Balisang dam, alangphan Balisang bikangkok alang bank asidam, anke ne abang Sariali dam, anke bank asidam pen kachevang ahut adukan along thekloklo anke labang, mane theklok pen aning kithilo je mane laphan kangchek kanglo he. Ta areng ta piphophe, thang ta piphophe, mothe lapu alam pen chekherlo he, hala ta bang kerapdun abang ta dolo he, ram daklo lake hem le chingki mo chephasla mo pusi, anke laso arni mo chevangjuilo lake. Vangjuilo anke nephan ta phone nangkurilo je ladak ke lason lason mane nite pen hala Sondro Sing ke kachephonglo la korpi abang phone nangkurilo. Anke o neke non mat vang ita ju neke ju. Bike ta hingno ako kapatiar si ju achakka ta phlok jap ta ne pula. Anke ne abang ke vang der chomlo ansi anke ne ha netum aphan phone chikuri o lason lason la Sondro Sing nanglelo to latum chephong ta ho duntha pusi ne anke netum aphan ha Rongpi asor netum aphan phone nangkuri. Anke latum ta belek anat dokok mane hem ave. Anke lasi latum ta anke aring asam nanglelo. Ako ne ta nangchelelo. Ansi netum ako korte angbong chingvai si ako lapu kechokchelo. Itum ahem dam prung ke hingno. Lake mo belek nangpevorlokpo pusi ako netum rong asar alongsi kachingkidam. Rong asar aphan chingkidamsi je rong asar nang-arjulo kopi alam kopi akam ma. O alam akam ke lapu helo je netum mane la neli sopi pen la Chandra Singh asapso la Chandra Singh abang kacholangrem cholangchem dokok. Lasi nelitum aphan ju mane itum Karbi amo pen. Nangtum la sar dokok, lar dokok, Chinthong Ronghang dokok. Lasi Karbi amo pen nangbisar pitha, nangkindar pitha pusi nelitum rong asar alongsi kechedam. Ansi rong asar along, rong asar si amethang si ako nangchibon do thik neli chedampo, neli hala abang neli khobor longpo. Chethan dampo pulo he. Anke rong asar si kethan damlo pu neliphan ako nangchethan thulo. Anke adin pithiklo mane 1 tarik arni mane itum mane mei dori pusi he. Adin pithiklo anke 1 tarik arni mei pilo. Mei kipi arni alang abang ke anke laso anung ave amat katjuilo. Katjui pen ke apiso ta jui beng pen chepondet pu. Chepondet pen ke alang ke vangvepinlo. Vangvepin pen angbong ke netum la 1 tarik arni jitu neke mei kedo along. Anke rong asar lo asar Chinthong Ronghang mane gute so-arlo sopinso sop chetongpet pen hedi. Anke dak chingvai chingsai mane along ke abang avedet ke bisar thekthedetlo. Bisar thekthe ajoksi anke ako rek pen ako itum chingvai thulo je kopulo anke klemji ke. Mane laso amei ke pichun nangkokpo. Lasi ako ante pu kalilo. Alangtum si ako je arrest an along ke mane 20 din apak ahomoi nangpitha netum chiripo pulo he. Anke laso case ke 20 din an ke arji dinglenpo. Lasi hopta angbong nangtum chevanoi laso oso pa. Lasi hopta angbong chevanoi, anke itum bisar suna punor ako itum puthot ako itum sonthak chebisar nang pusi laso arni si laso alu ta lake likha likhi apor ta do hoyo. Anke lang den jo neli kaporhi ko hoitu komane kapachobai si puji. Konda bektigot amethang si likhi ta dolo. Sitame rek asui ta dolo, lasi rek gute la Chinthong Ronghang ba rong asar rong asar ma laso kacheroi alam si netum abang ke ingtonkoklo laso arni abang ke. Lasi anke 7 tarik si inghong dinglo. Anke 7 tarik nanglele ko alangtum abang 3 tarik arni netum aphan mane thana FIR pidamdetlo. Anke police neli along vanglo he. Vangsi nangpulo je nangtum lason lason pote pu. Anke police abang vangsi nangthanlo je nangphan lason case nangpi komat pulote. Mane Mohon pu, Mohon Rongpi. Mohon Rongpi le kopi a-case lo. Hala Mohon Rongpi ke amuchot netum ke a-case ke Chandra Singh pensi ke pulote. Anke lasi to nangtum lake chingki noi ta ne nangthan nangji alam si nangthan cholo pu. Anke netum ta ako hem isi korte angbong chingvai si lapu kalilo. Itum ke non ke mane Karbi ahomaj ba Karbi aron pen kachingvai ke akam chokchelo pusi netum ta anke 4 tarik arni abang netum ta latum aphan FIR pidamdetlo mane. FIR pidam. FIR pidamdetlo. Alang lake kapachobai alam. Jongsi netum kadabi pusonte ladak laso kalikha likhi alongsi netum chetok angji. Kalang. Jongsi netum jongsi kadabi do ponte ako ahon dak arong asar masi dolo. Arong asar aphan tame puthot nangnetum ako arjupon tame. Sitame laso arni ke netum lahai 1 taka 1 poisa ta dabi ave. Athema kadabi koson aman la. Kadabi pulote netum ke neso kachejor si plangdetpo. Netum man hon man si virdetpo ka Karbi aron ateng pen ke. Lasi netum abang la 1 poisa ta dabi ave laphan ke. Alang 20 lakh taka pu abang ke alang ke kapachorai lo lake. Lasi labang ke kapachorai, netum ke dabi ave, ladak kalikhi ta do, amethang ta do, kachirkhi lake, hala apunu masi kalikhilo laso apot. Apunu. Ako jongsi bisa se pon ladak komane nangpurhi pi tame, unai phrui tame, ladak ke 1 lakh kali 1 taka ta likhi ke. Mothe laso arni abang mane chevanpo pu alangtum kachilikhi, laso arni le chingvai chona, bisar nang pu kachilikhi alo chot lake. Lapu abang ke itum mane ako rong asar along chedam lang neli. Kopulo ma rong asar. Latum abang ke lasonsi netum aphan case nangpidetlo. Anke case kipi aphuthak ke itum rong chingvai ke non ke koson lo ante. Itum ke chepamilai no dakpo bo ba chingvai no dakpo bo. Sa rong asar ta nangpun lang. Lake lapulo nanglitum ke kamatha mesen sitame alang abangsi case pi paphrang pon nanglitum ta case pidetlo pu alam si nang rong asar ta nangpudun. Hala Chandra Sing Rongpi tovar rong. Chandra Sing Rongpi arong asar ma lo. Alam chethan dam chingvai dam chot kangton kangthi ta ave. Nelitum poisa nangdabi pusi nangpu, poisa ta dabi longle nelitum. Poisa ta dabi longle, areng ta piso longle. Hadak center asor atum do-o mati, nangchinidun mati. Lahai atumsi mane center ke chingvai nanglo, chethan nanglo pusi nangpu. Anta nelitum lapen masi bang nangthakdun masi ke. Ante mo ari kangsam chetong nang, chethan nang, lahai alam ke bo i vang-ikpo pu masi lapen masi vang-ik-e pinlo hem ta. Chingki ta chingki longle pin, chethan ta chethan longle pinlo. Kalang. Hala bang. I hem le chethan amang ne vangpo pusi lapusi nangthakdun, chot he nangthakdun ke la-an pen nangthak an ke i. Hem le chethan am ra chingvai ra, hem ne vangpo pu masi lapen masi hem ta vangve. Meeting along pusitame nangchetong ante laso ba. Poisa nanghang, kadabi pu ta nelitum dabi ta longle, hang ta longle. Hang ta tani longle. Last. Nangchekdunlo ti ladak center along ke, lason nangne pu abang lo alang abang nangpudun he. Aning chihai hai lo ti center along lason nangne, ingkai sita nelitum pu. Nelitum kane pulote alangtum abang he, kalang lo alangtum abangsi. Ke nelitum he, rangjuilo ti la-an pen ke ha hem le nelitum chingvai thu nang pasing ke hem si kane thu. Aning nangchidunlo ti ke alang dukan chimon cheng masi hem nat vangsi lapen amat ke theklongle pinlo ta hem tum ta. Pu ke nangdunde, ti pu ke nangdunde anta api apo pusi pu anta ne dun he la ne te logot he la, dak center along he. Api apo vang pusi. Arleng ta ave la-an, arleng ke-ong pusi kevang pusi alang ningje he. Arleng he anta arleng do-ik ti. Itum banghini vet kedam mane dak beng an damlo, anke theklonglo ladak vurkang si pukanglo ti. Pisi hoi sa ni si kevang tangdet ta, thang alam ta ave thudet ma pulo ti. Anso la alam ke. La nesopi kakrung aphan det kali, kedamtang ta aboi do-olo. Aboi do komane arloso aphan ta alang konane ha Bangalore ne konalo ne pondet ta dolang. Apoisa chopijap chiklo jonni jonthom do, arloso aphan nangtoiju. Lata dolang. Anchot kalilang. Ako dolong ri ta sonthak konane tuition kethan dam pu ta hata sonthak do, hadak ta areng ahu keso pensi lason kachomatha, ame kelangno, ano kelangno ajoksi hadak ta areng ahu keso tuition kethan dam pen ta. Hadak pen ta nangplungjui. Aphuthak ta ako dak Nahorni ME school along ta sonthak lo. Ladak ta hala master pen chingki pu ne tuition nangthan lang ladak pusi hadak hadak adim aklong kepek. Adim aklong pleklo ladak ta sonthak mane asor lo osomar atum aphan kacholang rem kacholang chem alangtum master atum chethekdun long masi laso arni ta ladak aphan ta la mane pethan longdetlo lata hopta isi hini pethan masi ladak aphan ta latum aphan bahir kor lasi laso amonit jongsi kachomatha kemesen ahok do pusonte kopusi netum ta kekoi bor-ipo. Kedamtang ta batai do-olo. Lasi non abang ta akaprek ta kali netum jo hem isi amat jirche kekle ma, ne-ik asopo ma, la-an ta kachomatha ha. Lasi mane Karbi Anglong arat no ba dak Biswanath district netum angkang pusitame laso amonit kevang pulote chingrai dun plot si keme athema methan ason lo lake. Angjir chichinine, aso chichinine, thangta chichinine pen amonit alam de kedok thekthek chini pen ok langka phibi ke ok ni lasi nanglitum ta laso alam karju pen nanglitum ta nangliso nangjir lapu pek plot dari lasi neli ke puthot ako kachiningri thulo laso amonit aphan ke nanglitum dim aklong ta pekri. Nangtum jongsi nangliso kachipemeji ba nangsopi akai pemeji pulote non nesopi akai phalangno ta lalo. Ajasemet ke la jongsi kechoksen kemesen asonte nesopi non la-an kesung pupre nangji pulo. Alang nijor pusi netum ta melo choklo pusi netum ta ketoidun chok. Pusonte nelitum toidunde. Ako nelitum ke halaso aphrang kedamtang alam ta la-an chinidunde. Halaso jitu niki la mane 1 tarik kachingvai arni. Laso arni si kisuman alam keklang apot lasi neli ta mane manghu haklo lake. Lasi chinine pone ma toijuilo. Toijun ta neli ke ning kechethe pen lo he hem isi angbong pusi toidunjui chok. Lasi lason aron langno amonit aphan ke nahok ta adim akong pekpedet si keme. Pen ako nahok arong aje puno ba komane arong komane ahem don rap ahem pusitame theklok te laso amonit aphan ke kedam ahem aphan tame pu nangji je laso amonit ke mane kemesen amonit kali je labang ke aron langno dak. Athema aso angjir si chinine amonit pura nangtum majok abang pu abang sitame chethan nangji labang ke. Biswanath Longri Amei pen patiri pon dak Rek Amei, labangso along nangchetongdun Karbi Student Association, ako la KCS, latum ta do, lasi ladak pen nelitum cheparai pon alam ke lapulo alangliphan Biswanath Longri do-an along pen kaprek kaprek atum ta social media noi Facebook oi nahok pen ta la Chandra Sing Rongpi aphan ot langno, kam langno choklem nanglitum pi apotsi kachari pon amei atum laphan ladak mei along pen plungpledet ma, pi apotsi bi ponver ma pu nangpulo, lasi nelitum mei phatlo, laso amei along pen, la Rek Amei along, mei atum mane kangsir pen, laphan pulo, a-ot langno amonit ke Lammet Amei aphan, ya, kene, lason nongno van apot, lasi laphan dak pen bibet nangji pusi, itum kado pen chingripet pen, chekroisi, la alangliphan, laso, la 10/10/2021 arni alangliphan la kongchun bang arpu pen alangliphan pasun det. Arpu adim anu kaprek pen pek ponpik lo mana? Kalang alangliphan rap chunbang aphansi ako Sri Romesh Chandra Bey aphan, Romesh Chandra Kro aphansi alangliphan upgradation kori det. Alangliphansi puthot kongchun bang arpu pek pon. Lapuson iroi pen along ke alangliphan akai arjon pen ta dak bi ponpelo, lapen ke do-an asong atum aphan ta, Biswanath alongri along ke do-an aphan ke laphan pek pon dari pusi nelitum lapen kachiningri ta pajir. Alangli 20 October arni alangli lamklar kachipi along nelitum aphan Lammet Amei atum aphan laso amei ke kachingvai pon ahok kali pu alangli kejongdam alam aputhak neli asapso nanglitum aphan thihek pen nangthanpo. Alangli kejongdam ke lapulo je halaso nelitum atiripi amei, atiripi amei Karbi Anglong along atiripi amei aphan nelitum prostap kachi-en aprostap. Halaso prostap mane kachiroi pon, cheparai pon alam nelitum angbong, mane group do, la Lammet atum a-group, laso group along nelitum chok ma chokche ma pu kachepaklang, je chokche adim nangpaklang anta haladak kapechonji aphan kali. Ako alangliphan le kapechonji pu ta kali. Lasi alangli nelitum aphan kejongdam ke lapulo je pet pen ta kalidet. Nelitum dak Lammet Amei pen isi kachingvai pon do. Jongsi alangsi apang pen klembom kongchun bang, lapusi alangli along pen nelitum seal mohor lapen ke pet ajat ta kelongji dolang. Nelitum ala ahate avelang. Lasi alang opobebohar mane kaprek akahingno ason la itum apet pen itum a-seal pen alangli klemdet na, lasi ilitum abang non jong angko ke pini amei along apot ke ilitum pet lapen ke seal mohor bebohar helang, bebohar pon nangnelang pusi nelitum kachingvai pon kapedo, lapusi nelitum dak pavedetlo. Ako ison alangli pulo, laso amei ke neli thekdamde pusi pudam. Athema mei abang ke haladak nelitum kachepakeng alo along phre pu adim chiti pu tokro. Amse alangli kejongdam ke lapulo, alangli pudam ke phre nikep, mane 10 tarik arni pulo he. 10 tarik arni pulo, anke nelitum haladak klardak pen ketok do, 10/10/21 pu. 10/10/21 pu ketok do. 2021 pu ketok do. Alangli ke hala abang ke pu amde si niphai kep arni pusi puchot. Lalo. Aru isi alam kejongdam dolang, alangli ala jitu ridak alam. Ridak ke nelitum anat pen ke nelitum chok chokche nelitum group angbong. ilitum la member angbong ma kachepechon je langtha chok ma chokche ma ilitum tiripi amei along laso alu kachekroi alu haladak kapeliji lasi kelangji apotlo, anke ladak ke neli ke mathadamlo je dak ke neli ke dak ketok nangji pu ke neli mathadamde. Athema Chandra Sing Rongpi mane neli mane laso alu kapajir ta kali. Aru hadak nelitum aphan nanglitum langme non ta Karbi Anglong atiripi amei along nelitum Facebook pen le-etlo. Haladak nelitum ari dak done ave, nelitum contact number done ave, hadak nanglitum lang pulote klardak. Labangso alam aputhak abang ke nelitum ta chinine lang, lasi nonsi todonto koribom lang. La group along pen komat pen nong kepechon det le. Laso aputhak chinine det ajok nonsi nelitum mane ketarlip bom lang. Ahin pen pudam itum ke lapu-an lo. Alangli mate mena aron jutang kacharkan lo lake. Lasi nelitum Biswanath District KSA Karbi Student Association ahin pen ke condemn ponlo alangli. Nahok le do pusitame alangliphan Biswanath District pen angtang kedo kaprek arong pusitame dimaklong pekpedet nangji. Lake alangli angjir aphansi cholangremdet lapen non puan ta kalilo, lasonthot alangli aphrang ta a-record do-iklo. A-record do ateng pen ta non puan ke mena Karbi khei aphansi alangli kechicho pulo. Lasi non nelitum Biswanath District Karbi Student Association ahin pen pudam itum ke alangli aphan ahokpet pen ingsai ponlongvek nangji. Lasi nelitum ahiring tangrak pen pini alangliphan pachini ponlo. Si pini nelitum Karbi Lo Charli Asong, Karbi Anglong pen pusitame ladak Biswanath District alongri an nelitum Chandra Sing Rongpi alangli kechokche aputhak nelitum ahokpet kachiniji aphan pini vanglo. Pen vang pen chinilo je nelitum ladak alangli methang sai kechoklem kechibi pon alangli news channel a CEO hala Biswanath Karbi Live pu along alangli anchor kebi pon, hala alangli angjir aron ateng la Hansepi alangliphansi alangli cholangremdet lapusonsi mate cholangremdetlo pusi itum arjulonglo. Lasi alangli lapuson emethang kursenem hijan angbong pen alangli cholangrem aputhak nelitum KSA Karbi Anglong ahin pen sitame alangliphan nelitum sodak pen pinrem ponlo. Athema alangli chinilo je emethang Karbi akur hijan ke lake itum Karbi aron ke ave lapuson orlangno kachoklem pu ke labang ke ave pu chinilo si alangli lapuson ke itum je alangliphan abang ke itum ahokpet akangsai long nangpo lapen nelitum ahin pen sitame alangli ahokpet akangsai longle tik nelitum sitame alangliphan chesongverji. La-anchot ta kali je haladak Karbi Anglong along alangli kevang pusitame nelitum haladak KSA ahin pen lapen kaprek kaprek nelitum haladak alangliphan mesen pu ajoine si nelitum adim aklong sitame alangliphan peklo. Je lapu Biswanath pen Karbi Anglong relation mesen nangji pu ajoine nelitum haladak chingki chethan ajat sitame adim aklong sitame pekbomlo aphrang pen sitame. Non alangli je lapuson aphrang pen tame pu non pini vanglo, aphrang pen alangli a-record lapuson kaheno do pu arjulong. Si lapuson atum aphan abang itum a-society along pen masi Karbi Anglong pen cheklok dak Biswanath alongri pen cheklok itum alanglitum aphan ke mane Karbi hamphang along pen ke kebiji adim masi alangliphan kebi bi masi bibe daning lapuson kechoklem atum aphan. Lasi alangliphan abang ke ladak pen tame aplung pit nangpo, la-anchot ta kali Karbi Anglong along pusitame nelitum ahin pen sitame alangliphan halapu adim aklong pusitame nelitum pekponpelo lapen kevangji lang arni pusitame alangliphan kopi asong ma kedo halapu along kopisi kacherapdun tame nelitum halapu an pen. Puikpo kahingno dak amonit hane kosonlo Biswanath angkang kebiji. Lapu-an adim ke nelitum monit mesen pu kachoman, kachoman non kopi ale dolang. Nelitum non ladak Shyam Bosti arong, nelitum arong asar asopi serlo. Nelitum ko-an ne ahokpet asopi ning kachethe dam la-an thekdunlo, dunlo. Live Karbi Live along pu ning kachethedun ko-an ne asopi. Rong anta barbe netum apisar ahem ta inutvet vangve. Apai pen le vangve te vangve lake. Sitame netum le vang pusitame kachingki kachethan ta katherak ko-an ne netum aphan ta. Netum aphan, a-ik aphan atum aneng aphan netum a-ik aneng serlo. A-ik aneng aphan ta katherak kedo laso asopi. Ko-an ne kemesen asopi aphan kaphangno dak le kosonsi netum laso amonit aphan kelang dingpo. Biswanath angkang laso amonit aphan theklongle pinangji lapen ke ahokpet akangsai do nai nanglitum. Karbi hamphang do-an aphan choningri dunlo nelitum rat aso, rat Karbi, rat atum nelitum kachoningri dunlo, lasi nanglitum aphan ning kachethe dam ke ahokpet kangsai do nai pusi ning kachethe dam lutlo. Lo punthi kali del la. Alangphan mane la-an 20 lakhs nangpipe te nangphan lason abodnam nangkuri dei pu. He? Nischoi kechoklem klete inut amonit aphan arbok thekthe. Nangli hala Chandra Singh kita kene laso angjirpi pen nangli 20 lakhs kehangji aphan mane aphan arbok ramtha nangkroi do. Kroi ma, Chandra Singh angjirpi jodi komat me aphan 20 lakhs nangpipe te ne lason nephan rape kakuri ta ho pu kene pidam thekji ma. Kali ma kalang. Khud alang kachoklem ve karne si alang mane laso aduk dokok karne si la meeting along kehang ta alang ke, kekatjuilo ke. Choi kavedet halaso meeting ahut. Neli ke dodun ta dodun, arju ta arjudunlo la meeting. Kintu karjudunlo amote meeting along ta ave tang alangli. Choi kekatjui. Alang nischoi ladak aduk kedo akarne si alang kekat. Nole inut amonit aduk avete kopusi kekatpo la. Kalima kala. Laphan mane kapevangji akarne kepilone mane upai ke rek atum ke ningjepo. Lata halaso ahut ha achar pensi kaningje. Ladak cheroi ta cheroi de, 20 lakhs nangpilote laso case pijutdet to puta likhi ke, laso mane 20 lakhs nangpilote, mane laso mane netum paidetpo. Mane halaso arlosopo aphan ta apak ta kenene. Lahai alam ke ave. Hala mane kevang vi-ong. Apo atum ta aphrang kachingvai, apo apai atum ta pejo pejo pen menang hanglo ta mane. Arlo. Laso alam mane nangko choklem ma choklem klem ma pu nang mane kene pu. La kehanglo. Aduk do akarne si kedamdetlo apo apai angno ta. Choi jande hala aphrang choklem kle ako le, kene adaphrang daphrang ba hala kene news kakuri ahut kangthum damre. He? Choi kangthum damre re hala ta. Ingthum bo thon kok di. Aduk kedo akarne si halaso arni ta ahem ta hala apo apai along ta chedamdedetlo. Meeting along ta dundetlo. Lasi alangli ha konane kachepatu pen karjui ke. Neli karjudunlong mote ke. Karjui siang ke hadak pensi live ekdom mane statement nangpire laku pusi kechok. Lake kechokche alam. Nischoi inut amonit aduk avete nangliphan hajar ataka nangpi sita nangliphan nangparbok ni. Labang kechokche nailo. Lasi alangli sita laso abang ke chisikar nai. Rek pen kethethe. Rek pen kethe apak ta ave. Montri MLA anta rek pensi kethe. Kalima la. Alang ta rong aso amonit bo. Haladak meeting rong asar si nangkehangvek. Kaprek kaprek ongkothon ta hala alangphan request lo ke vangtha chingvai si nangpu. Choi si laso arni kachetong nangde. He? Labang si lasi ningduk. Alangli kachetong nangde. Nischoi.